Magíster, buenas tardes. Nuestro grupo ha elaborado lo que es la creación de fogata de fuego con el método de loop. A continuación vamos a presentar lo que son los materiales que usamos y el proceso en video. Listo, como primer elemento tenemos el sol, que es el encargado de activar a la lupa principalmente para que junto con la hierba seca que hemos reunido se active y se prenda. Ya, de igual manera tenemos las ramitas, que es para mantener lo que es el fuego, para que el fuego crezca poco a poco, y también las piedras, que se va a poner en modo circular para resguardar a la fogata. No, ¿dónde estás, video? Tú también graba. Ya se No, fue. ya se fue. Grábale más cerca. Ay, me estoy quemando. ¡Ah! ¡Otra vez te fuiste! Ahí está, ahí sigue. Lo siento, lo siento. Es que Estás probando. Estuviera muy cerca de una. Se prendiera como la que... Se fue. Otra y otra vez. Y lo No fue volvemos fácil. a intentar. Ya no salió una vez. ¡Ah! ¡Otra vez te fuiste! sin pestañas. No, déjame sacarle, ya me dio miedo.